Verið velkomin á þennan hádegis fyrirlestur hér í dag fyrir hönd félags fornleifafræðinga námsbrautar í fornleifafræði Háskólans og Þjóðminjasafns. Langar mig að bjóða ykkur bara hjartanlega velkomin. Í dag er það Lísabet Guðmundsdóttir sem ætlar að fjalla nýtingu skóga í Fnjóskadal á 10. öld til þeirra 13. sem sjá hér. En Lísabet hefur verið að stunda rannsóknir bæði sjálfstætt og svo núna nýlega fyrir fornleifastofnun Íslands. Og hún hefur verið að grafa í Fnjóskadal sem er á Norðurlandi og bæði þá tekið þátt í stórum uppgrefti á skógum og svo einnig stundar sína einn rannsóknir. En í dag ætlar hún að segja okkur aðeins frá sínum viðargreiningum og hvað viður getur sagt okkur um fortíðina. Gjörðu svo vel. Takk. Sæðu blessið. Í þessu fyrirlestri ætla ég að fjalla um nýtingu skóga í Fnjóskadal á 10. öld til 13. Hugmyndin þessi verkefni kom fyrir nokkrum árum þegar ég vann með byggðasafni Skagafirðinga með uppgröft á skógum á vinnslustaðnum þar. Þar fannst þessi mjög heillegur jafnvinnslustaður ásamt gjallhaug og var staðurinn í notkun á 10. öld til 13. þó með hléum. Og þetta verkefni er einu spannst út frá þessum uppgröft, þar sem við náttúrulega pældum mikið í því hvernig í rauninni þessi hjálpnæðislega eða rauðablústur fór fram. Og svo náttúrulega var þarna gríðarlega mikið magn af kolum, bæði í náttúrulega ofnanum sjálfum og svo í öllum gólögum. Og eins og við mörg vitið að þá eru ennþann dag í dag talsari skógur í Fnjóskadal. Þannig að við svona rættum það okkar á milli í rauninni hvernig þeim tókst að viðhalda þessum skógi á meðan víða annars staðar hvarfan algjörlega. Og það vantar hérna fyrstu glæruna, en þetta var sem sagt Íslandskort hérna. En þetta er sem sagt, þarna sjáum við hver skógar er staðsettur á sem dalnum sjálfum. Nota bara örna. Dalurinn sjálfur er hérna innan Rauðaramanns. Hann er 40 km langur. Ups. Og liggur í sérst norður-suður en liggur svo hérna, gengur svo hérna til vesturs út í Eyjafjörðinn. Dalurinn er hérna, þetta er sérst Eyjafjörður er hérna. Þetta er sérst Eyjafjörður hérna og dalurinn er hérna 10 km, cirka 10 km hér við austanlegin við Eyjafjörð og það er sérst vaðalega heiðin er hérna á milli. Syðst í dalnum þar greinist Fnjóskadalinn í þrjá aðra dali. Vestastur þeirra og lengstur er Bleiksmýradalur og kemur Fnjóska úr honum. Þá er það Hjaltadalur og Tindavalladalur. Og það eru sérst heimildir það að í rauninni allur Fnjóskadalur ásamt þessum þremur Indölum að þeir voru allir skógivaxnir en eru það ekki í dag. Í miðjum dal er áin Fnjóská sem líður gegnum allan dalinn og til sjávar í vestri inn í Eyjafjörð. Dalbotnin er í kringum 1-2 km á þessu svæði sem ég ætla að ræða aðeins eða hvað mest við ykkur. Og það er svæðis sunnan við Ljósavatnsskarð og það er þetta svæði hérna. Inn í þessu hring er megin rannsóknarsvæðið, þetta er skógar eru hérna og þetta er þarna var jarðhúslistaðurinn og svo eru þessar kolagrafir sem við skoðum svolítið þekkar. Hlíðarnar í dalnum eru tiltölulega brattar á austanverðu en ekki eins brattar á heiðinni. Það eru skógi vaxnar á austanverðu en að vestanverðu er víða land mjög rofið og mikið meira. En landið er sérst að gróa upp aftur á nýjan leik. Ég las að tala við ykkur bara aðstæðnar í dalnum og svo kem ég aftur að því undir lok fyrirlestrisins. Botn dalsins, sunnan Ljósavatnsskarð, er 200 metra yfir sjávarmáli.
þannig að hann tiltölulega hátt í landslaginu. Meðal úrkoma á ársgrundvelli eru 658 mm og fellur 70% af þeirri úrkomu að vetri til. Meðalhiti er tiltölulega lágur í dalnum og hann er í kringum 2,4 gráður. Meðal við í Eyjafirði er meðalhitinn í kringum 5-6 gráður. Í dalnum er frekar snjóþungt og frostalaus tíð er stutt og sumarhiti er lágur. Og hérna er mynd af því hérna frá því 2011. Þetta er sem sagt í byrjun október og þá voru aðstæðnar orðnar svona. Það var rosa gaman að grafa í þessu veðri. En árið seinna var ástandið enn verra, þá var í rauninni svæðið orðið alhvítt í september. Þannig að við fengum að kynnast þessum stuttu sumrum og köldu vori líka. En síðasta sumar, þá var ástandið aðeins betra og ég ætla bara aðeins fyrir sýningu hvernig aðstæðnar eru þannig í dalnum. Þannig að sjáum við austur hlíðina og hún er eins og við sjáum í dag skógi vaxin og þarna eru vaglir og skógræktin er þarna með aðstöðu og þetta er aðalega land þarna í hlíðinu sem hefur verið ræktað við. Við erum þarna upp á heiðinni og eins og við sjáum þá er hún að þá er hún að gróa upp á nýjan leik en á stórum svæðum eru melar, gróðurlausir melar. En samkvæmt heimildum að þá voru þessi svæði öll líka skógjavaxin á 18. og 19. öld. Og hérna sjáum við sunnan Suðurlandsdalsins og aftur þarna hluti af þessum ræktaða skógi og þetta er sérst, já, og svo er þetta Jónshöfði sem ég stend þarna á, tek myndin af. Og eins og segir, melarnir eru svolítið svona hérna á vaðna heiðinni. En það sem ég ætlaði svolítið að tala við ykkur í dag, það er þessi járnvinnslan og skóganýting. Og hvernig í rauninni þessir hefur átt saman. Í dalnum og í næsta nákvæmni við dalnum eru þekktir 19 járnvinnslustaðir eða rauðablásturstaðir. Og þörf á kolum fyrir þessa vinnslu var alveg gríðilega mikið. Og það er talað um að fyrir 1 kíló járni þá er þörf fyrir 27,5 kíló á kolum. Og framleiðslu geta dalsins á þessu tímabili hefur geta verið 500 tonn, samkvæmt Arne Östlund. En fólk er náttúrulega ekki alveg sammála þessa tölur, en ég skellti þessari hennar fram. En, og það gerir þá að kolaþörf á þessum tíma hafi verið 3700 tonn, eingöngu fyrir þá járnvinnsluna. Og þetta er í rauninni alveg gríðarlega mikið magn og það hefur þurft að skipuleggja svo svolítið við skógarhöggið til þess að gjöra það ekki auðlindinni og til þess að geta haldið áfram þessari járnvinnslu. Og þá langar mér til að athuga hvort að í rauninni þessir kolabútar úr smiðinni sjálfri og svo í úrkolagröfunum þannig kring geti sagt okkur eitthvað það hvernig þessu skóglendi var við haldið. Og ég gerði það með því að mældi þvermál greinana, aldur greinana við skóghögg, þar að segja fjöldi árhringja og svo reyndi ég að sjá á hvaða tímabili trjágreinin var hogginn. Og þetta var reyndi engangu hægt ef ég var með þessist heilar greinar. Sem var náttúrulega ekki alltaf svo gott. Hérna sjáum við bara, hérna getið séð sér þetta kólin sem við fundum á skógum, hvernig staðan var. Þetta er rauninni svona bestu dæmin. Þarna sjáum við kól í gólllegin. Og þetta er best varðvita kólsýnirinni á staðanum. Það eru öll tiltölulega heil, þetta eru heilar greinar. Og maður sér yfirleitt högg flötin á greinunum
og það var mjög auðvelt að nota þetta sýni. En ástandið var nú ekki yfirleitt svona. Já, þetta sérst úr sama læt, eða búið að hreinsa aðeins og fleita sýnin. Og þannig getið séð svona cirka stærðin á þessum bútum. En þetta var nú yfirleitt staðan. Þetta eru raunvist flest sýnin sem ég komst í voru sérst úr ofnanum sjálfum. Þannig að það var raunin búið að nota þau, þannig að þau eru búin að fara í gegnum ofnin og búið að mæða hans mikið á þeim, þannig að þau voru bara í algjörum mólum. Og þá eru raunin að tína úr þá búta sem voru það sem hægt var að mæla þvermálgreinana og ég mældi ekki þessu bútana það sem ekki var varðveittu kjarni og ysta lag greinarinnar. Þannig að ég sem sagt skoðaði kol úr fjórum jarðlögum. Þrjú þeirra voru úr yngri smiðinni. Það sem sagt sú smiðja var í notkun eftir að gjóskan féll árið 1104. En hún sem sagt, er hægt að nota hana vel áður en gjóskan fellur árið 1300. Já, þrjú þeirra voru úr þeirri smiðju og eitt úr eldri smiðinni. Sem var í notkun á 10. öld og það sérst hægt að nota hana áður en gjóskan fellur árið 1104. Ég ætlaði að taka fleiri úr eldri smiðjunni en sýnin voru bara ekki nógu vel varðveitt, þau voru hérna bara í algjörum mólum sig kol. Þannig að ég gaf í raun ekki mælt þannig að það yrði sérst að nothæfar niðurstöður. Niðurstöðnir eru hverski helst það er að greinar voru hognar niður til kolagjörðar og það er svo sem alveg þekkt úr ritsiðum heimildum og meðal þvermál greina úr þessum þremur lögum voru 1,2 cm og ég endaði á taka kolin úr þessu lagi sem sýndi ykkur áðan 1998 alveg úr því að það voru það mikil frávik á milli lagana og bara til að skoða það muninn á þessum tveimur já, í rauninni á þessum tveimur sínum eða fjórum sínum hittarsett. En meðal þvermál greina í jarðlagi 198 það var 3,2 cm en í þessum fyrrnefndu 1,2 cm og meðal aldur greinana voru 15 ár við högg en í sem sagt lægi 198 voru hérna greinar þeirra með tali 36 ára. Skógar högg til kolagerðar var bundið við voru sumar og eins og við teljum að Járnvinnslan, en svo reyndar fann ég aðra heimilt þessum sem segir að Járnvinnslan hafi verið stundið yfir, eða Rauðablast hafi verið stundið yfir vetratíman, þannig að ég er ekki alveg sem þetta. Það er svona spurning hvort að sé í rauninni meira að marka þessi kol þarna úr jarðlagi 198 út af því að kolin hafi ekki verið notuð líkt og í einum jarðlögunum. Þannig að það gæti verið sem sagt að sýna í rauninni þar sem það var í rauninni verið að gerast þarna í staðan fyrir hitt. En ég veit það samt sem aður ekki. Árið eftir, sem þetta í fyrra, að þá ákveðu að fara að mæla upp kolagrafirnar á svæðinu. Við vorum aðeins búin að skoða þær sem sagt 2012 og þá fannst okkur ef við geta séð sem sagt eitthvað svona munstur í sem sagt legu kolagrafina og hérna garðlagana. Við fórum þá þarna í fyrra til að mæla þetta bara alveg upp og sjá hvort það væri eitthvað vit í þessu sem við í rauninni heldum. Því sjá, hérna eru svarti blettum, hérna eru skógar, hérna eru jarðvinnslustöðvarinn. Kolagrafirnar voru flestar staðsettar á yfirlega stalli hérna fyrir ofan skóga. Hérna er nokkuð brött hlíð niður. Og þarna í rauninni er ekki hægt að nýta þetta svæði, þessi er alltof bratt til þess að gera þetta kol. Þegar við svo mældum í rauninni allt þetta svæði upp, þá gátum við bara hreinlega ekki séð eitt einasta munstur úr þessu. Og það bara, já,
sú kenning bara gekk ekki upp því miður. En eins og segi, þær eru allar hérna uppi á þessu stalli. Það þetta garðlag hérna sem svona, hvað segir, formt á að líta en við aldrei skreyndum það ekki. Við ákveðum svo að taka, við grófum svo upp eina kolagröf til þess að fá í rauninni kol úr gröfinni sjálfri til þess að bera saman með þau kol sem við skoðum frá járnvinnslustaðnum sjálfum. En ég ekki ennþá búin að fara í gegnum þau kol. Þannig að það var bara eftir að koma í ljós. En allan eftir að við í rauninni, eftir þessar ferð og þá fannst mér þessu, maður þyrfti að hugsa þetta eitthvað aðeins öðruvísi. Það ekkert sem segir að kol til sem kóli sem notuð voru á járnvinnslu staðnum hafi endilega komið frá í rauninni þessari jörð. Og plús það að skógar, það var í rauninni engin jörð á skógum eða bær á skógum þegar járnvinnsla var stunduð þarna. Þetta hefur getað tilheyrt einhverjum allt öðrum bæ. Þannig að, en maður þurfti í rauninni að afmarka sig einhvern veginn þegar maður var að byrja á þessu. Þannig að við ákveðum bara afmarka okkur við skóa. En hérna, svo fór það. Hérna getið séð eitthvað, séð nokkra af þessum kolagröfum sem við sem við mældum upp. Þær eru Já, þær eru flestar svona í kringum 1,5 metr til 2 metrar í þvermál sem sagt að innanmáli en alveg upp í 34 metra utanmáli og þá í rauninni tökum við með þennan kraga sem utan kolagrafirnar sem eru bara uppmoksturslag frá því að kolagrafirnar voru grafnar. Það voru flestar svona af þessari stærð á heiðinni, það voru alltaf mjög grónar, þannig að ringi og kerri vaxnar. Og það gat oft á tíðum verið mjög erfitt að finna þér og við erum fundum þær ekki bara fyrir henni bara beinilega stuttum ofan í þér. En í allt þá skráðum við þarna 30 kolagrafir á þessu svæði. Fimm byggðarsælskapfyrirga var búið að skrá hérna 5 kolagrafir. En sem okkur fannst ekki svona brjálæsna mikil fjöldi en meðan við það að hún Elín á Fornleifastofnun hún skráði yfir 90 kolagrafir á vöglum sem er hérna nánast beint á móti á í rauninni álíka stóru svæði. Þannig að maður fór svona að hugsa af hverju eru miklu fleiri kolagrafir þar heldur en þarna. En vandamálið er kannski líka að við náðum heldur ekki að aldursgreina þessa kolagrafir, ekki nema þessa einu sem við grófum upp. Og þarna stendur ég ofan í einni. Það að mæla hann upp. Þá erum við komin að þessari kolagröf hérna. Við grófum hér sérst næst síðustu kolagröfina. Og það í rauninni, þegar maður sér þar svona á vettvangi, að maður gerir sér ekki alveg grein fyrir því hversu stórar þær í rauninni eru. Þannig að við heldum að þetta myndir nú allt saman að taka miklu styttri tíma en við áætluðum. En hérna, Þetta er alveg heljarinn að hola. Já, kolagröfin sjálf, hún var 2,3 metrar í þvermál að innanmáli og hún var 0,9 metrar á hérna á dýft og það var augljóst að kolagröfin hafði verið notuð í all nokkur skipti, við veitum ekki alveg hversu oft en við sáum allan að þarna í hotninu eru allan að 7-6 kolalög og svo alltaf torf á milli. Þannig að, og svo var sagt, yfir kolalögum sjálfum eftir að sagt, þegar hægt er að nota kolagröfina þá er sagt, bara mokað svona einhverjum uppmósturslögum þarna ofan í og svo fer, svo er bara jarðvegsfok ofan í henni eftir það. Kolagröfin er að við teljum hún sem hún er undir 1300 gjóskunni en ég get ekkert aldrei skrýnt hana mitt nánar en það þannig að það er svona mögulegt að hún sé samtíða í jafnvinnslustaðnum.
En það sem við höfum eftir að gera er einmitt að skoða kolin úr þessari gröf og sjá í rauninni hvernig hún passar við kolin á járnvinnslustöðinni sjálfum. Þetta er sem sagt síðasta myndin. Hún er sem sagt, gröfin sjálf er nánast hringlaga, botninn er alveg sléttur. Og já, eins og ég sagði hann, hún hefur notuð í nokkur skipti. Það sem kannski á eftir að svara svolítið, það er ekki í rauninni hvernig í rauninni náður að nýta skóana þannig og varðveita þá nánast til okkar dags án þess að gjöreyða auðlindinni. Og þetta eru svona bara eiginlega pælingar sem ég er að vinna með núna, en á eftir að skoða þetta eins betur og þá fór maður að hugsa svona með við hvernig umhverfisaðstæðnar eru í dalnum, hvort að dalurinn sjálfur hafi verið nýtingsstaður. Þarna hafi ekki verið stundaður, sem sagt, það hafi verið stundaður lítill, svona þessi hefðbundni búskapur með húsdýr. Og önnur hugmyndin er hvort að þarna hafi verið skógarbændur. Þannig að landbúnaður þeirra var skógarhögg og kolavinnsla og þá mögulega járnvinnslubændur líka. Skóganýting og húsdýrahald á ekkert rosalega vel saman. Þannig að það gæti líka verið, eins og segi, eina ástæðan fyrir því að skógurinn viðhjóðs í allan þennan tíma. Og það er raun ekki fyrir en á seinni hluta 19. aldar, það er seinni hluta 18. aldar þar sem fer verulega að sjá á skóginum. Og er það einmitt vegna of mikið skógarhöggs og það er verið að nýta, sem það er verið að höggva trén að hluta til þess að fæða húsdýrin yfir vetratíma. Og önnur ástæðan er að ef þú ert með húsdýrin laus í skóginum, að þá ganga þau að þá í rauninni byrjaðu fyrst á að éta sprotana, þannig að skógurinn nær ekki endurnýjast. Og þess vegna kem ég aftur að því að kannski var í rauninni bara búskapur á þessu svæði með öðrum hætti en við svona þekkjum vanalega. En það sem svona næsta sem ég langar að skoða er að hvað í rauninni gerist eftir að járnvinnslu er hætt í dalnum. Hversu mikil áhrif hafði hún á þetta skóglendi? Og þá langar mér til þess að skoða þessi sett, að geta taka hérna frjókorn og skoða í rauninni frjókornakurfuna í dalnum, hver breytingin á henni er þegar við landnám eða þegar hérna þessi járnvinnsla hefst og hvað gerist eftir henni líkur. Og það er svona næsta skref í þessari rannsókn. Takk fyrir. Já, sko, hún er hérna, hún sýnir ekki alveg hérna, en hún er að innanmáli 2,3 metrar. Sko, miða við þessi kolagraf sem grófum, hún svona leit alveg mjög álíka út og hinna kolagrafinu hérna á staðinu. En þessi, ég bjögust ekki við hún væri svona stór, en það er það sem hefur verið rosaleg jarðvegs hérna, bók hérna og jarðvegs uppsetnum á köflum, þannig að það er svona felur hans hérna raunverulegu stærð. Orri. Já, takk fyrir. Hvaða áhrifanir dregur þau af þessum þermálsmælingum um stærðina á þessum greinum? Hvað segir það okkur um nýtinguna hvort að þeir eru 36 ára eða 12? Já, aðlega það sem ég var að pæla er að veist, þeir eru náttúrulega ekki að nýta trén sjálf, þeir eru bara að höggva af trénu. Þannig að það gefur náttúrulega bærið er hægt að fá nýta trén aftur ef það næra endurnýjast. Og í rauninni þegar þú tekur rauninni ekki öll trén bara í burtu, þá náttúrulega það sáður sér ár eftir ár og það er þá þessi náttúrulega endurnýjun á skólendinu.
En já, en eins og með árin að þá, hérna, þannig að ég var sem sagt upphaflega þegar ég byrjaði þessa, þá byrjaði hérna í þessari rannsókn var að þá datt mér helst upp hugar eða svæðinu hafði verið skipt upp í einhverja reiti og reitirnir svo hvíldir og þá ég var einhverjum svoleiðis pælingum en ég gat í rauninni ekkert séð neitt svoleiðis þegar við fórum svo vettvang og mældum þetta allt saman upp. Það er því samt sem áður geta hafa ekki verið en allan einhvern svona sjáum. Mm-hmm. Yeah, thanks for a really interesting talk. Especially kind of following up from Ollie's question about the diameters of the wood that you gave. You gave the averages, but what was the range like? Is there evidence of kind of selection? Is there a wide range of diameters or is there kind of a bell curve? Já, þetta svona frekar þröngt bil. Þetta er, en eins og í sagt, yngra, þessu yngsta lagi, þar eru flestir þarna í kringum þessa 3-4 cm. En í þessum lögum sem eru úsast opnum sjálfum, það var þetta mun minna. En ég held að við getum bara í rauninni ekki nota það. Já. Og þetta er bara það sem varðveitist og það eru minnstu greinarnar. En þessa stóru í rauninni fara bara í mask. Could also be the very small things that you're getting left over. Yeah. Thank you very much. The ratios you gave indicating the amount of charcoal that you need relative to the amount of iron that's produced. Could you give us some kind of indication of kind of in the other direction, but how much timber is because there must be a massive reduction in the amount in the weight from timber to the charcoal. Já, ég bara man þetta ekki eins og því miður. En hérna... I'm just trying to picture kind of how many trees is. Já, einmitt. Þetta ég man hérna... ég var sem sagt með hversu margir sem sagt hektarar af landi fara í sem sagt hvern bruna fyrir sig, ég bara búin að gleyma því, en já, þess að tölur. En dótti mikið? Ha, þetta er svolítið mikið, já. Þannig að undir svona venjulegum kringustæðum að þá í rauninni hefði ekkert verið mikið mál að gjöra eyða skóginum á tiltölulega stuttum tíma. Talar þú greinar þú, Já, ég eiginlega svolítið gerir ráð fyrir því að þetta séu greinar frekar heldur en bara út frá í rauninni stærðinni. Þetta eru hérna þessir 3-4 cm. Og þetta er í rauninni, sérst, höggflöturinn er yfirleitt á ská á, þetta er ekki sérst vera höggva tríð svona, heldur er hann svona. Já, og það er eiginlega svolítið það sem ég byggi það á frekar en þetta séu svona litlu hrísluðnar. Jú, en svo á sagt, greinunum sjálfum að á sumum þeirra eru sagt, allan þessi skáhöggfletir eins og þeir hafi verið sagt, eins og grein hafi legið svona og svo. En ég, svo sem, það er samt alveg rétt, ég get ekki alveg gert ég get ekki alveg gert ráð fyrir þetta hafi ekki verið tré eða einhverju heilu trén. En það er kannski líka út af því að skógurinn í rauninni viðhélst í þennan tíma og þá gerir ég frekar ráð fyrir þetta hafi verið greinað þann frekar heldur en trén. Þannig að skógurinn endur nýjast. Já, það er sem sagt í hérna Eyjafjallasveit þar var gerð hérna rannsókn á kolugröfum þar og þar eru þeir með sem sagt þar voru þeir já þar skoðu þeir kolugrafir og þar eru þeir líka með hérna í rauninni sjá þeir sko þar var sem sagt greinin var annað hvort hogginn og svo var þeim rifin af og þannig að þeir virðast vera að rífa í rauninni greinarnar af hluti til af hérna bolnum og já, þeir álekta einnig að þetta séu þessist greinarnar en ekki. En svo er þetta líka bara eins og í þessum rituðum heimildum um kolagerðina.
og þar í rauninni lýsa er vinnslunni svona líka. Greinarnar eru högnar af trjánum frekar en þeir reyna að gera þetta þannig í staðinn fyrir að staðinn fyrir að högva allt tréð í spað. Já. Nei, það er rauninni það sem ég langar að skoða svolítið næst, það er að fara ofan í þær heimildir. Sko, ég veit að klaustrin eignast alveg slatta í jörðum þarna, en það er á, þessar heimildir eru þá frá 15. öld og þá eru mjög mikið þessum jörðum að koma fyrst fram í heimildum, í kringum 15. öldina. En svo er náttúrulega það er landnámsbærin þarna er lundur sem er ekki mjög langt frá skógum. En eins og segja, ég bara veit ekki nú mikið þetta og þetta er einmitt eitthvað sem ég langar mikið til að skoða. Það fyrir, ég er velt að þeirra meira þessari stærð á hólunni, ég er fólk að, veistu, það voru að lítil hóla, sko, eða það er það stórvinnslu. Minnur að ég hefði hefði að grafið hólugar sem var mikil stærri. Man ekki málið, ég með allt kannski fjórir, 5-6 metrar löng. Já. Þannig að ég var bara alltaf þeirra, ég hafði verið með reyna það meðst þessi svo hefur að tala núna að gera hægt að maður að vera með stóra hólum, taka mikið í einu eða eldri. Ég hugsa að því að það er mjög stóra grafir þá getur verið flóki í raun að loka þeim. Þannig að þú þarf að loka í raun allir gröfinni, þannig að það kom ekkert súrefni að. Þannig að ég ætla að ímynda mér svo að því stærri sem gröfin því erfitt er að passa að það komist ekkert súrefni að þessi sett kurlinu. En eins og segi, það er bara eitthvað sem að það skoða líka betur. En síðan eru þessar kólagrafir allan að þarna í Eyjafjallasveitinni, það eru allar talsvöld minni en þessar. Það eru rétt, það eru í kringum hálfan metr, sem sé þetta innamáli. Þannig að þetta eru bara að mjög sýtt. Voru þetta ekki sama við kólagrafir í nú? Sko, þessar kólagrafir sem ég var búin að skoða í Noregi, þær eru bara mjög svipaðar á þessum. Þær eru einmitt svona í kringum þessar 2 metra. Og bara mjög svona álíka já, og þessi kræi hérna í kringum grafirna og svona. Já. Tvær spurningar. Þú sagði, eða svona talaði að það veri ekki víst að það hefði búið þá maður bænum með þessi jafnvegslæri er í gangi. Hvaða vísbendingar eru það þar, annar að það er kunn þarna? Og Jónsson, já. Þannig að einhverjum við erum þá, eða kannski jafnvistum að þeir. En það er náttúrulega sko hrófastæðir hérna sunnan við, þannig að það geti verið eldri bær. En já, það var sem sagt tekinn skurður í bæjarhóli og hann er sem sagt eldri en 1104 gjóskan. Nei, yngri minna ykkur ekki. Já. En og heimspurningin er sem sagt eiginlega þá sko hugmyndirnar magnið sem er verið að ráðið að það er frá þessi útrekkingars að með spilund sem maður var ekki aftur sem að gæla á hverju byggja svo hvort þennir er þetta ekki bara áleitað út frá skóflendin frekar en einhverjum hugmyndum líka brauðið þann. Hann byggir þetta á, sem sagt, hann á frá mælingum á skellinu sjálfu. Þaðan kemur komað hans tölur, en eins og segjum, eins og með þessar tölur frá Asplund, það eru mjög svona umdeildar. En álíktuðu þið þá með, í jökertum, eitthvað magnið út á því sem fannst þarna á stað? Já. Samlega sem magnið? Já. Það er hérna, ég er bara mann hvað þetta tölur voru. En þær eru í greinina skumma, í albúkinni. Já. En það voru þetta að vera í einhverjum svona áætlu, einhver tonn af járni á þessum stað. Á þessum loka tíma? Á þessum, já, á þessum tíma. Garðar? Hérna, þó að mýrarvöðum, hérna mýrarvöðum á þessum svæðum? Já,
þarna er allt til alls. Þarna var skógurinn og þarna var mýrurinn. Þannig að það eru sem sagt í rauninni það eru eins og þarna á skógum þar eru voru mýrar út um allt og maður sá alveg þær voru allar alveg eldrauður. Þannig að það er mjög járnríkt svæði þannig.